comença! Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Oh bébé, oups, mademoiselle, je vais pas vous draguer. Promis, juré, je suis célibataire depuis hier, putain. Je peux pas faire d'enfant et bon, c'est pas, hé, reviens, 5 minutes quoi. Je t'ai pas insulté, je suis poli, courtois et un peu fort bourré. Pour les mecs comme moi, Qu'est-ce que una girafa? j'avais autre chose à faire, hein. M'auriez vu hier, j'étais formidable. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Chin-chin de caneler. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Oh. 1, 2, 5, 4, 3, 2, 1 i despeguem! Què hi ha allà dalt, què hi ha? La lluna! Està al cel, la lluna. Okay, digues, the hot water doesn't work. Què? Okay. I què diem, ok? On anem ara? A veure peixos. I què més? I què més? I què més? Què més? Elefant no, no n'hi ha a l'aquari d'elefant. Bajo el mar, vives contenta siendo sirena, eres feliz, sé que trabajas sin parar, y bajo el sol para variar, mientras nosotros Un peix gran. meses son muy felices, aquí Los peixos. su casa son de cristal, veces muy loca no suele ser, si al dueño le apetece, a mí me barato. Bé, com tu. Què li dius ara? Riu, amb què anem? Autobús! No, anem a un castell que es diu Mont Sant Michel. L'àvia Reyes, oi? La sopa de... Ho hem fet així, pum, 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 pum. Hem seguit fins a Mont Sant Michel, que està més o menys... Com has dormit, Riu? I què diu allà la sorra? Què diu? Papi, mami, diu. Molt bé! T'ha fet il·lusió? Anem a veure. Mami, diu, mami, papi. Mirem a veure la platja? Vols baixar a mirar-ho? Mon amour, je t'aime. Bonjour! Salir a la calle, voy a ponerme a gritar, voy a gritar que te quiero de verdad. Con esa sonrisa puesta, de verdad que no me cuesta.
cuesta. Pensar en ti cuando me acuesto. Pero Aitana, no imagines el resto, que si no, no queda bonito esto. Què opines de la militarització de l'espai públic? Fatal. Voy a ir directa a ti, voy a mirarte a los ojos, no te voy a mentir. Y como los niños chicos te pediré salir, esperando un sí, esperando un kiss. Y es que me encantas tanto. ¡Guau! Si me miras mientras Fort, fort! canto, se me ¡Wow! para tonto. Niña, tú me y es que me gusta no sé cuánto. Como diría Don Vasco, si quieres te lo digo en portugués. Eu gosto de você. Qui és aquesta espera? Ami David. Ja som a París! Si me miras mientras canto, se me pone cara tonta. Niña, tú me tienes loca. Que xulo, que llit, croquetes. No sé cuánto, más el olor a café cuando me levanto. Contigo veo París desde todo lo alto. De la Torre Eiffel, que eso está muy bien. Mon amour, je t'aime, parece un cliché, pero no lo es. Contigo aprendí lo que es vivir, pero ya lo ves, somos increíbles. La torre? Sí. Molt bé. La Torre Eiffel? T'agrada la Torre Eiffel? És gran o és petita? Jan. A on estem? Sí. I qui veurem ara? Winnie the Pooh, qui més? Mickey Mouse, qui més? El Pluto? Vaixell de quin color? It's great and small on the endless round. It's the circle of life, and it moves us all through despair and hope, through faith and love, till we find our place. Estudios. Que és com si estiguéssim a... Harvard. Vuelve Río. Me late el corazón. Voy a conocer a muchas personas. ¿Y si conozco? ¿Y si encuentro a la persona? Vestido de gala llegaré, con pose estudiada esperaré. Soy felicitada llena a la vez. Y de repente allí estará, un joven galán se acercará. Vaya bien, gracias por acompañarnos. Adiós. Venga, adiós, Y luego Gràcies. reiremos juntos. Ai, això s'ha fet el papi. 3, 2, 1. Agua. Estem a Safari Seja. I què estem veient? Estem veient Un un impala, impala. un Mireu, lèsbic, sisplau, acompanyeu-nos en aquesta línia. lèsbic africana. Està aquí, Valeri, està aquí. Què ha passat? No, mira a la dreta ara. Ja ha passat, mira a la dreta. Això ha passat o no? Sí, mira a la dreta. No. Està aquí. A veure què més. Un coll, i com és? I de quin color és la girafa? Baló. Oh, Un os. Un os. l'has vist? Un os. Mira, és com tu. Un os. Una vella. Mira, Riu, mira l'os.